カルタ部の勧誘で朝早かったから朝ごはんも食べられなかった。今日からちゃんと練習するからね。綾瀬、お昼はちゃんと食べた方がいいよ。聞こえた？うん、教室中に。Hell, you're actually lucky you didn't give it to Kitamura. He doesn't know how bad you messed up. Hey. You okay? I'm really getting hungry.